Klaarika on tulemas , Klaarika on tulemas ja Klaarika läheb viimasele ringile . Klaarika läheb viimasele ringile , spordiklubi treeningpartner , esindaja . Klaarika aeg tuleb igati korralik täna naiste konkurentsis ka . ja vaatame , võtame Klaarika finiši siit ära , tervitame finišis . Mispo talvemaratoni teisel võistluspäeval . Klaarika kuus , suurepärane jooks , naiste võitja 3:15.13 . tänavu siis suurepärane hooaeg selja taha jäänud on kindlasti ja ka tänasel päeval tulemus , treeningtulemus Marika jaoks , milline lubab seada sihte juba järgmiseks hooajaks . no vaatame , saame siin Klaarikaga ka natukene juttu rääkida , ta kindlasti on taastunud . palju õnne sulle , Klaarika , meil istuda siia , kui raatsid tänavu selja taha , sinul ka kindlasti jäänud põhjendamatult parim hooaeg . Seda küll jah , et selle aasta 8. maraton oli praegu . Pole teid mitmed sinna väga ühte auku 3:05 jooksnud , väga lähedased ajad . jah , ma jooksen jah , siukene 3:04, 3:06 siuksesse auku . kas Valentses juba tegelikult Urmasega mõtlesite äkki kolmes tunnis , läksid seda ründama ? Sest seal tuli sul ka tulemus 3:04 millegagi . jah , aga no ikka see aasta ei tule , et eks järgmine aasta . järgmise aasta ma arvan . natuke on vaja veel selleks nagu ikkagi trenni teha , et . mida trennides rohkem on vaja teha , mida tunne , et kas just kiirustreeninguid ? jah , et maht on mul olemas , aga lihtsalt kiirust on vaja juurde saada . noh , praegu ikka nüüd see stabiilsus seal 3:05 peal näitab seda , et heal päeval kindlasti see kolm tundi tuleb ja järgmisel aastal kindlasti . ma loodan küll jah . kas oled mingist numbrist nagu ise unistanud ka , et milline oleks see kihvt ja meeldiv number , et noh , loomulikult peaasi , et ta on 2:59:59 või oled natukene oma võimalusi hinnanud ka , et see võiks olla just see number , et siis sa oled eriti õnnelik selle kolme tunni raja alistamise üle . No, või oled Urmasega plaane teinud , et millised , kuhu võiksid sinu võimed küündida ? ei no eesmärk on , ütleme , et kui saab alla kolme tunni , siis ma olen juba rahul , et rohkem ma nagu ei mõtle ja ausalt öeldes vaata vanus on ikka aidanud oma rolli ja kus ma ikka olümpiale enam ei saa , et noh , et mis seal . sa oled ju suhteliselt hiline alustaja ka olnud , et milline on olnud sinu varasem spordialane taust ? No, kooli ajal ma ikkagi tegin trenni . kus sa pärit oled , kus koolis sa käisid ? Pärnust olen pärit ja aga no vaata , kooli ajal sai Nõukogude aja inimesed , siis lapsed pidid ju tegema midagi , onju , ja eks ma ikka rohkem niuke spordikaalakuga olin . mis su lemmik spordiala tollel ajal oli , mäletad ka , tegid hästi kergejõustikus no, ? ma tegin kõike . ma käisin kergejõustikus , sõudmas olen käinud , vibu olen käinud . kes su kehalise kasvatuse õpetaja oli ? Reet Sarap . et mul meeldis kehalises kasvatuses nagu ikka , see oli mu lemmiktund nagu. Ja praegu seda sellist noh , organiseeritud maratoniharrastust ja Urmase käe all harjutamist on sul kogunenud hetkeks mitu aastat ? Kolm aastat , nii et kolme aastaga sa oled töötanud ennast üles sellisesse vormi ja sellise tulemuseni viinud , nii et . Kolm aastat jah , no ma ütlen , ainuke asi , mida ma kahetsen , on see , et ma 10 aastat varem ei hakanud jooksma , aga noh . no midagi ei ole teha . parem hilja kui mitte kunagi , tead . ma arvan , oluline on sportlik eluviis , liikumine , see , mis see meile annab , see on suurem väärtus kui kellaga võidu jooksmine . ja just ja noh , ilmselgelt ma ei ole ka sellist tüüpi , kes ennast tead siin kuidagi pikali jookseb või kuidagi veri ninast väljas jookseb , et . see on oluline . ma ikkagi üritan nagu nii , et . nautida ka protsessi . no ma tahan , et see kolm tundi tuleks nõnda meeldivalt , mitte nõnda , et tead , hambad ristis ja kuidagi pingutades , et pingutama peab , aga see ei ole mu eesmärk . ilusat jõuluaega sulle ja järgmisel aastal kingitusena kindlasti see kolm tundi tuleb ja loodame , et ta tuleb õiges kohas ja sa oskad seda hetke nautida . loodame , eks ma päkapikule kirjutasin juba . aitäh sulle selle intervjuu eest ja me hoiame sulle pöialt ja jälgime sinu tulemuste edenemist juba aastal 2018 , aeg läheb kiiresti , nii et Klaarikalt tänavune hooaeg siis suurepärane hooaeg selja taha jäänud ja tänavuse Mispo talvemaratoni võitja Klaarika Kuusk , temaga selle väikese usutluse hetk tagasi tegime .